basta dare un'occhiata, puoi vedere, si tratta di 65 anni di attività. Parler de mon travail n'a pas de sens dans ce contexte, il s'agit de 65 années de travail. Di sperimentazione, continua rinnovamento fotografico ogni giorno, mettendo in discussione giorno per giorno ciò che si era fatto il giorno precedente. Donc il s'agit d'un travail au quotidien, mais en sans cesse renouvelé chaque jour, à mesure que le temps passait. Io credo che per la fotografia, almeno quello che io consiglio ai giovani, ne vedo molti, mi fa piacere, è il tentare di mettere in discussione e fare un passo avanti ogni volta che si fotografa. Donc c'est un discours, il est très content de voir qu'il y a beaucoup de jeunes, et notamment qui sont exposés ici, et donc il explique que l'idée c'est de faire un pas en avant à chaque fois. Soprattutto seguire le tendenze più moderne, che sono quelle in Italia di Umberto Eco, in America di varie università. De suivre les tendances les plus modernes, en Italie celle de Umberto Eco, en Amérique, qui est américain? Sì, Atalanta, New York, varie università. Des universités américaines. Che considerano la fotografia molto più vicina alla letteratura che non al mondo dell'arte. Qui considèrent que la photographie est plus proche de la littérature que du monde de l'art. Quindi la fotografia intesa come linguaggio, come scrittura, come capacità di esprimere dei concetti mentali. La photographie comme capable, comme en mesure d'exprimer des concepts intellettuels. Ecco. E tanto per dare un esempio, lo si vede anche nel lavoro dei giovani che abbiamo visto qua sotto, che è più corrisponde più alla ricerca linguistica che non a quella estetica. Et donc c'est une manière de travailler qui correspond plus à la recherche linguistique qu'à la recherche esthétique. Et que nous voyons dans les photographies. Et qu'on voit dans les photographies aussi des jeunes libanesi. en dessous, les jeunes photographes libanais en dessous. Bene, io ringrazio ancora tutti e poi non ho altro da dire se c'è qualche domanda. Voilà, et donc il remercie encore une fois et s'il y a des questions, il est tout à fait prêt à répondre. La casa. Sì. Ma perché sei venuta qui? Torna in America, fammi il favore. Lo capisci che faccio adesso io?